Тормош сәхнә тибез. Ләкин театр һәм ысынбарлык араһында айырма ҙур. Сәхнәлә хәл-ваҡиғалар тиҙерәк үҫешә, геройҙың уй-хистәре, эмоциональ хәле лә тиҙ үҙгәреүсән. Ысынбарлыҡта ғүмерҙең шатлыҡ уңыштарына, ҡайғы-хәсрәттәренә юл оҙайлы. Ҡылыҡтарыбыҙҙың эҙемтәләренә лә һуңлап киләбеҙ. Актерҙар хаҡында ла беҙ сәхнәлә уйнай тибеҙ. Үҙ ижади ғүмерендә улар төрлө яҙмышлы кеше образын сәхнәгә сығара. Ролдары араһында актер асылына бөтөнләй ят булған, яуның эске донъяһын, кисерештәрен асып һалғандары ла осрай. Йыш ҡына уларҙан «Мин йәшәргә образдарымдан өйрәндем» тигән һүҙҙәрҙе ишетергә тура килә. Был һүҙ менән уйнаумы, әллә хәҡиҡәтме? Кем һуң ул актер? Нинди маҡсаттар йәшәтә уны? Ни хоҡуҡ менән ул беҙҙең күңел төбөндә йәшереп йөрөткән уй кисерештәрҙе аяуһыҙ рәүештә асып һала? Асылыбыҙҙы танырға, уйланырға өндәй. Ҡай ваҡытына беҙгә ябай тамашасы әйтә. 2 сәғәт уйлап сығарғанда спектаклде бигерәк эшегеҙ арғат икән. Әйе, 2 сәғәт уйнау арғат ул. Ә бит мына ошо спектаклдә мына ошо образды тыуҙырыу, бит энә менән ҡойо ҡаҙыу. Мына ошоно аңламайҙар тамашасы. Ә бына шунда образ өҫтөндә эшләгән ваҡытта, характер эҙләгән ваҡытта яфаланып бөтәһең, табылмай. Мына мин үҙем образды бик ауыр табам. Ауыр табам. Ҡайһы саҡта режиссер ҡулда һелтәгәндәре була. Бер тапһаң инде, сыҡындырмайһың инде характерҙы. И үҙеңә рәхәтлек кисерәһең ошо образ менән. Күптәребеҙ йөрәк сирле, нервныйҙарбыҙ бына беҙ күбебеҙ артистар. Беҙ бик оҙон ғүмерле кешелек әйтә алмайбыҙ. Беҙ күптәребеҙ 60-ҡа ла етмәй. Бына мин бәхетлемен, 60-ҡа еттем. Иншалла. 60-ҡа еткәс мен анан 70-лә лә етерме тип өмөт итәм әле. Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт дәүләт академия драма театрында 4 тиҫтәгә яҡын эшләү дәүерендә Әхәт Хөсәйенов 100-дән ашыу сағыу образ тыуҙырҙы. Ибраһим Абдуллиндың «И Хөфө ҡыҙҙары» комедияһында бер ҡатлы Жарыҡ бай, Мирхәйҙәр Фәйзиҙҙең «Ғәлиәбаныу» мелодрамаһында Ҡара эсле Исмәғил, Фәрит Богдановтың «Аманатҡа хыянат» драмаһында Алпаров, Ульяницкийҙың «Крепостнойҙарында» Платоныч актерға уңыш килтергән ролдәр. Шулай да Әхәт Хөсәйенов тамашасылар күңелендә актерҙың тәүге эштәренең береһе Мостай Кәримдең «Айгөл илендәге Ричард Галин» һәм Ибраһим Абдуллиндың «Тиле йәшлегендәге Хәниф» образы рәүешендә йәшәй. 70-нче йылдарҙа бөтә сәнғәт донъяһын шаулатҡан «Тиле йәшлек» спектакле бына инде 35 йыл сәхнәлә гөрләп йәшәүен дауам итә. Ҡасандар йәш, дәртле егеттәрҙе уйнаған Әхәт Хөсәйенов, Фидан Ғафаров һәм Мулаян Һөйәрғолов бөгөн дәрәжәле исемдәр яулаған улпатлы актерҙар. Спектаклдың яңы вариантында улар әле лә уйнай, ләкин искерһеҙ, сая егеттәрҙе түгел, ә тормош тәжрибәһе туплаган, оҙайлы һәм ҡатмарлы юл үткән ир уҙамандарҙы. Ғөмүмән, кешелеклек, ниндәйҙер гуманлылыҡ, сифатлы образдар тыуҙырҙы ул. Хәнифте шундай итеп башҡарҙы ул ваҡыттарҙа. Нисектер уның эстән ул илай, эстән ул һыҙлана. Әммә Һандуғасҡа, беҙ икебеҙ дә ғашиҡ булабыҙ Һандуғасҡа. Әйтә алмай. Хатта Һандуғас менән осрашҡан ваҡыттарҙа ла ул шиғырҙар менән килтереп сығырға тырыша. Ошо беренсе танышҡан ваҡытта шиғырҙар менән әйтеп бирергә тырыша үҙенең хистәрен, эсендәге уға булған мөхәббәтен. Әммә килеп сыҡмай. Шуға ул һәр ваҡыт көлкөгә ҡала. Егеттәр, һеҙҙе әрләһәң дә урынлы. Маҡтаһаң да артыҡ түгел. Сәйҙәпай, беҙҙе йышыраҡ әрләгеҙ, санаға бүтербеҙ исмаһа. Уныһынан эш ҡалмаҫ, әрләргә оҫтабыҙ. Улымдағы йөҙөгөмдөң исемдәре Сәйҙәптай, үҙҙе маҡтай, үҙҙе әрләй, үҙҙе былай һәйбәттай. Эх, бар Сәйҙәптай, үҙҙе былай һәйбәттай. Эх, бар Сәйҙәптай, үҙҙе былай һәйбәттай. Театр йылъяҙмаһына классик спектакль булып ингән «Тиле йәшлектә» актерҙар иҫ китмәле матур ансамбль ижад итте. Уларҙың сәхнә алымдары әҫәргә яңы төҫ, сағыу буяуҙар өҫтәне. Романтик рухлы образдарҙы уңышлы тыуҙырған актер киләсәктә лә ошо амплуала эшен дауам итергә мөмкин ине. Ләкин Әхәт Хөсәйенов үҙен бер ҡалыпта ғына тотмай, төрлө образдарға мөрәжәғәт итә. Эске донъяһына тап килерҙәй ижади стиль эҙләй. Был эҙләнеүҙәрҙә уға хаталанырға ла, икеләнергә лә тура килә.
Мен өзімді бәхетлі артист деп есептеймін. Чөнки мына Салават районы яқтарына барған, Мәскеу яқтарына, онда мені Ришард Галик деп үйретелер. Янаул яқтарына барған мені Тильяшевтен Хариф деп үйретелер. Буздек Туймаз яқтарында мені Терентьевтен, Әдәм сәясәһеннән спектакльнән Киров деп үйретелер. Башка яқтарда мені Исмағил деп үйретелер. Әгәр дә тамашасы мені ниндәйдер рольләре белән иткә ала икән, о, Ришард Галик килде, о, Исмағил килде дип. Димәк, мин үз максатыма ирешкәнмен шул образлар менән. Шундай образлар була. Минем тормышта булды бер-ике спектакль. Бuna миңа бармай образ. Но Ришард бирде, берничә бергә сәшәргә туры килә. Сәхнәгә аркан белән тартып сыгыра торгайны. Ну, тамашасы килгән, бит хатırlан, мин ышандырырга тиешме тамашасы. Була менә шундай образлар. Арып талып киләм. Уңайга килмәй спектакльдә. Моны ошо спектакльдән ләззәт алып кайтып китә. Әхәт Хөсәйновтың сәхнәлә уйнау манеры стиле бик үзенчәлекле. Актер тудырган образ аша геройның характерын, үткән тормышын тулыһынча төсмерләргә була. Мәсәлән, һуңгы эшләрнең берсе Айрат Абышахманов сәхнәләштергән Кәкүк уяһы спектакле. Бик үзенчәлекле жанрлы был спектакльдә актер эпизодик рольдә башкара, ләкин нисек? Акылдан ятган авырулды уйнаган актер спектакльнең төп лейтмотивын асауга өлгәшә. Тулыһынча ирекле булу нимәне аңлата? Күтәрә аламы кеше ошо азатлыкты? Касандыр хап-ха булган кеше ямгыять системаһы басым астында шәхес буларак юкка сыга. Авыру ушларның барһында иҫләй, аңлай, ләкин уға ҡаршы сығырға көсө лә, теләге лә юҡ. Әхәт Хөсәйновты был үҙенсәлектәр характерлы актер булараҡ танытты. Ул төп, йә эпизодик ролде башҡарһынмы, ошо алымдарға таяна. Актер өсөн иң мөһиме эске һиҙемләү. Әхәт дусты мин аның институтҡа килгән ваҡытынан башлап беләм бит. Мин унда тәүге көндәрҙә улар белән дәрес алып бардым, сәхнә пластикаһы буйынса. Ошонда уҡ үҙенә иғтибар иткән балаларҙың береһе ине ул. Тырыш ине ул. Һәр ваҡыт тырышып, еренә еткереп эшләргә тырышты. Ошо тырышлығы уның ғүмер буйына ижад эшендә уның менән бергә бул. Сәхнәгә килеп сыҡһа инде, тултыра сәхнәне үҙенең матур тауышы, гөрләп торған тауышы белән. Был актер кешесен бик мөһим әйбер бит ул. Һәм мөләйем үҙенең йөҙө белән, һәм мөләйем үҙенең сәхнә матурлығы менән тип әйтәйекме, айырылып торды башҡа иптәштәрҙән. Әхәт Хөсәйнов репертуарының төп өлөшөн ҡатмарлы характерлы кире образдар тәшкил итә. Әгәр ыңғай персонажды уйнаған актер матур төҫ-ҡиәфәт, яҡшы ҡылыҡтар менән алдырһа, кире образ актерҙан тәрән эске кисерештәр, тойғоларҙың көслө сағылышын талап итә. Әхәт Хөсәйнов был йәһәттән мимика, тауыш тембры, мизансценаларға мөрәжәғәт итә. Хәтта матур, иҫ китмәле, тәрән артист итеп мин үҙемә һуңғараҡ аса бирҙем әле, һуңғараҡ астым. Ул Туфан Миннуллиндың «Дуҫтар йыйылған ваҡыт» тигән пьеса буйынса ҡуйылған, бөтә шаршамбы, шаршамбы булып барды ул. Унда ул Ғайнулла ролен уйнай ине. Ошо Ғайнулла ролендә бына мин нисә кулис артынан ҡарап торһам да, Әхәттең монологынан һуң күҙ йәштәре эркелеп сыға ине. Ул шул хәтле уны драматизм менән бирә ине, ошо Ғайнулланың. Ул мин уның кире образдар уйнаған күргәнем бар, былай ғына образдар уйнаған күргәнем бар. Ә бына ошо образда ул бөтөн йөрәген һалып, бөтә булмышы менән шулай уҡ балалыҡ ихласлығы менән ышанып уйнаны. Ғәфү иткәнме? Үҙем сисән баған мәсьәлә менән инде борсоғаным өсөн ғәфү ит. Авылды һағынам мин, ҡыҙым. Ҡалағыҙҙы енем һөймәй. Һин ҡайһы яратаһың, ҡыҙым? Ауылда күңелһеҙ. Һеҙгә шулай шул, ҡыҙы. Һеҙгә шау-шыу кәрәк. Ә миңә һабан турғайының һайрауы кәрәк. Агроном булам динем. Атай менән әсәй аяҡ терәп ҡарышы торҙолар, ҡалаға ҡыуҙылар. Еңделәр, малайҙар ғына ҡалала.
Hüyünüp duyalmaydı. Akadır, koytup da kurulmayın deyip, meni erleyler. Gel, kemindi ben kolala. Onunday fayda kurdu menen химия. Bilmem min ne kadar. Anlayın min o химияһында. Lakin көңілем başqala. Күлем бында buldu. Көңілем başqala тидер бұрынғылар. Үте түшкәс барыһында аңларһың кызым. Тик көңіліңә алып кызым. Матур-матур егеттәрің күп булыр. Тик яратканың бер булыр. Кызым, көңіліңә хыянат итмә. Яраймы? Көңіліңә хыянат итмә. 1962 елда Өфе сәнгать училищеһына укырга ингән бер төркем яшьләр Рәсәйдән һәм Башкортстанның атказанган артисты Илшат Юмагылов төркеменә бүленә. Был данлыклы исемнәргә Илшат Хәлил улы һуңгарак ирешә. Ул осорда әле үзе училищеның яшь укытучыларының бере. 1962 елда ул беренче тапкыр үз төркеменә студентлар йыя. Укучыларның һәр берендә үзенә генә хас сыйфаттар тәрбияләүгә басым яһай. Тормыштан бирелгән һәләтте шомартып, камиллаштырып, профессиональ кимәлгә күтәрә. Театр дөньясында тотыш бер йондыҙлы быуынды булдырган мәшһүр актерҙар Хәмзә Ҡурсаев, Фариза Хәсәнова, Фидан Ғафаров, Рәмзиә Хисамова, Әхәт Хөсәйнов, Тәнзилә Хисамовалар Илшат Юмағоловтың беренсе сығарылыш уҡыусылары. 61 йылдар ине. Без ул ваҡытта Әхәт Хөсәйнов менән беренсе тапҡыр коридорда училищела осраштык, сәнғәт училищеһында. Ул минән аҙыраҡ улыраҡ булғанға күрә микән, үҙен бик ире һәм бик үҙенсәлекле итеп тотто ла, һәм миңә нисектер уң яҡ ҡулбашҡа тейеп китте. Һәм мин дә ауылдан ғына килгән егет, нескә генә оҙон буйлы, бик сәмләнеп, быға инде бер нисә һүҙ ҡаттым. Һин кем булаһың тинем, русса әлбиттә. Мин фәлән ауылдан, фәлән райондан Әхәт Хөсәйнов булам. Ниңә һин эре генә китеп бараһың? Шуға күрә мин төртөп киттем һиңә тине. Шунда саҡ ҡына һуғышып китмәне уның менән. Бына шулай таныштык. Һәм бер юлы икебеҙ инеп киттек экзаменға. Этюдтар күрһәттек. Һәм ул һәр ваҡыт миңә нисектер ҡырын күҙҙәре менән ҡарап ала, һәм мин дә уға ҡарап алам. Һәм Илшат Юмағолов беҙҙең уҡытыусы булды инде, һәм ул ҡабул итте экзаменды, һәм икегеҙ дә инмәйһегеҙ дип беҙҙе ҡыуып сығарҙылар училищенан. Ҡыуып сығарғас инде икебеҙ дә бер яҙмышлы булғас, ҡыуандыҡ та, көйөндөк тә, килештек, дуҫлаштыҡ, ҡуллар бирештек бының менән мәңге ташлашмаҫҡа, һәм өсөнсө турға алған ваҡытта училищеға һеҙ конкурстан тыш үтәһегеҙ, экзамен биреп тормайһығыҙ тинеләр икебеҙгә лә. Һәм беҙ инде ауылдан килгән балалар аңламайыраҡ ҡалдык, һәм яҙмыш бына шулай икебеҙҙе берләштерҙе. Ошо тиклем көслө уҡытыусыла уҡыу ул беҙҙең өсөн дә бик ҙур көс һәм бик ҙур оҫталыҡ булып торҙо. Әхәткә килгәндә, Әхәт ул минең хәтеремдә һәр саҡ шаян, һәр саҡ йылмайған, һәр саҡ шуҡ егет булып ҡалған. Ул бик тырыш булды. Беҙ инде әҙерәк кенә ялҡауланһаҡ, Илшат ағай беҙҙе ай-һай бик ныҡ тотто. Илшат ағайҙан беҙ бик күп нәмәгә өйрәндек. Ул сәхнә уйнау һәләте буйынса инде. Ул бик ныҡ занята була торғайны ул. Төп ролдәрҙе бик күп уйнаны ул театрда, Илшат ағай. Илшат ағайҙан мин ҡәләм тотормға өйрәндем.
Ул миңа әйтә торган ул шатагай эшләй башлар. Әхәт һин укыганда итүттәрде бик матур уйлап таба торгайның. Һиңа каләм тотырга кирәк. Өстәлеңдә кагыдың булһын, кулыңда каләмең булһын, көндә ултырырга кирәк ди торгайны. Быныһы менән рәхмәтле мин шатагайга. Әхәт Хөсәйнов сәхнә яҙмышын 1966 елда Салауат башҡорт дәүләт драма театрында башлай. Йәш актерға Мостай Кәримдең Айгөл иле драмаһындағы Ричард Галлин ролен бирәләр. Һөҙөмтәлә Әхәт Хөсәйнов тоҙорған образ театрға яңы һулыш алып инә. Һуңынан ул Таржи Ғиззәттең Ҡыйыу ҡыҙҙар әҫәрендә Минтимерҙе, Ибраһим Абдуллиндың Онотолған ан драмаһында Самедовты һынландыра. Шулай ҡыҫҡа ғына ваҡыт эсендә Әхәт Хөсәйнов үҙен өмөтлө актер итеп таныта. Талантлы егетте баш ҡалала ла күрәләр һәм Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт дәүләт академия драма театрына эшкә саҡыралар. Уны театрда мәшһүр актерҙар Арыҫлан Мөбәрәков, Зәйтүнә Бикбулатова, Хөсәйен Ҡудашев, Ғазим Туҡаев ҡаршы ала. Олпатлы актерҙарҙы күреп Әхәт Хөсәйнов бер аҙ ҡаушап ҡала. Ләкин тап ошо йылдар Тапуларҙың мәктәбе актерҙың артабанғы ижади яҙмышына нигеҙ һала, киләһе уңыштарға юл яра. Театрҙың 50 йыллығына бағышлаған фото был. Ҡарайғырына ниндәй бөйөк артисттар менән эшләгәнмен икән мин. Арыҫлан ағай Мөбәрәков, Ғазим ағай Туҡаев, шул уҡ менән Ғазим ағайларҙа Туҡаев, Рим ағай менән ниндәй характер тыуҙатырған образдар. Мин уның ҡараным, айта торған төндә лә дәрүиш образын. Бер генә тапҡыр уйнап ҡалды ул шул образды. Иҫ киткес уйнаны ул шул образды. Ниндәйҙер ҡарағош, тәңкә бикәне теге алырға килгән күк менән, осоп килгән күк менән, ашай бүркет килгән күк менән, теге электр барырға килгән күк менән, тәңкә бикәне. Шул тиклем көслө уйнаны ул. Йәл, ағайҙар, йәл. Күпте өйрәнәһе булған уларҙан. Ләкин барыбер бәхетлемен, шулар менән эшләп ҡалғаныма. Юлыңа гөлдәр үҫһен, Ғәлиә Бану. Рәхмәт, Исмәғил ака. Ҡайҙа шулай ашығаһың? Кеше сораған һайын һөйләшеп торған көнө буйы йөрөрһөң. Минең менән саҡ ҡына ла һөйләшеп торған килмәйме ни? Ашығам шул, Исмәғил ағай. 5 генә минутҡа. Ғәлиә Бану, һеҙҙең тирәлә ҡоллоғондар йөрөй тигән хәбәр бар. Раҫмы шул һүҙ әллә? Рас һине лә ҡотолдом инде. Нимә? Теләмәнеңме? Теләмәнем. Кемде? Хәлилдеме? Юҡ, Исмәғилде. Ғәлиә Бану, Һин миңә ятыша алмайһың, Исмәғил ағай. Мин Хәлилгә вәғәҙә бирҙем инде. алданаһың. Алданһам мин һиңә үпкәләмәм. Юҡ. Һин минеке булырға тейешһең. Мәңге булмам. Ғәлиә Бану, йәне мине шул Хәлилдән кәм күрәһеңме ни? Үҙ бәхетеңде үҙең кәртәләмә. Һуң минең кемлегемде беләһең. Минең исемем ишетелгәндә, бөтә тирә-яҡ халҡтар тетрәп торалар. Мине хатта бөтә ауыл малайҙарын бер бармағымда уйнатырға ҡулымдан килә. Һуң минең һүҙемде йығып, икенсе берәүгә барыу уның ахыры яҡшы булмасын, тағы ла бер тапҡыр уйлап ҡара, Ғәлиә Бану, йәнем. Исмәғил ағай. Мин Хәлилде генә һөйәм. Һиңә һис мәйелем юҡ. Юҡҡа минең юлымды бүлмә, Исмәғил ағай, зинһар өсөн. Яҡшылыҡ менән күнмәһәң, нишләргә белермен мин? Хоҙайҙан ҡурҡ, исмаһам. Асҡыл килгән саҡта Хоҙай ҙа иҫтән сыға, унан да аң бул. Һинең менән һөйләшеп торорға ҡурҡам. Ғәлиә Бану, мине һиңә китмәҫкә ҡушам. Ә һинең миндә эшең юҡ. Китә алмаҫ. Исмәғил ағай, бир шәлемде зинһар өсөн, Исмәғил ағай. Һаркит! Нимә? Хәлил янына барырға ашыҡҡанаһыңмы? Унда һинең эшең юҡ, шәлемде бир, Исмәғил ағай. Йәйгә сыҡһаң йыллар өсөн, йәйгәрәтекә урыныңда, миннән артыҡ яр тапмаҫһың, Ғәлиә Бану Бәҙри ҡыҙы. Бик күтәрмә мороноңдо. Көйөң был ере менән тағлама тупраҡ яңғырай икән, ha? Ләһәк нисек итеп ябырлай, Исмәғил ағай, тик шәлемде генә бир, зинһар Һаркит! өсөн. Түбәһеҙ йортта һине, ана, килер дип көтөп торалар. Нигә китмәйһең? Һаркит, ha?
демәксе буласыңмы, бәдбәхет карыйла? Мәл Исмагыйль, башың ике булса гына кер безнең арага, аңланыңмы? Абыз һинең менән. Икенче урында. Икенчерәк көйләшербез. Малай. Башкорт дәүләт академия драма театрында уңышлы гына эшләп йөргән актер кинәт сәхнәне калдырып, Стәрлетамак башкорт дәүләт драма театрына эшкә китә. Директор вазифаһын аткарган Әхәт Хөсәйнов шулай итеп 10 елга сәхнәнән ситләшергә мәҗбүр була. Бына шу 40 ел эшләде өмәремдә кайһы 10 еллыгын ныгырак хәтерләгән дип әйтәләр. Мин 80-нче елдан 90-нчы еллар аравыгын атап үтәренем. Чөнки бу арала мин бик күп уйнарга туры килде образларды. Ошо гөрләп эшләп йөргән сакта Стәрлетамак калаһында инде ишетеп калам. Башкорт труппа йыла икән, театр асырга йөриләр икән. Режиссеры Гөлдар Ильясова, Илшат ага Юмагулов, аның Кинябикәй Исламгулова. Икенде Илшат ага миңа килә башлады бит. Аннан 2 тапкыр. Әхәт әйдә, битәм кайда? Стәрлетамакка, битәм ниңә директор булып? Битәм мине нидә директор сыккан инде агай, битәм. Минем бит югары белемем юк. Юк, Әхәт, түлке һиңә эшләй алаң. Түлке һиңә әйтә алаң. Шул Гөлдар Музафаровна ла килә торган инде миңа. Әхәт агай, әйдә инде, әйдә. Бергә эшләйек дип. Ел ярым йөренделәр артымдан. Дишләйин, ядмыштыр инде. Бетем. Әне эшләп карамакка. Эшләп карарга кирәк. Стәрлетамак башкорт драма театрына бергә барып төштек без. Театрның тәүге көндәре оештырыла башлаган гына моменты театрның. Ошо 1-2 ел эчендә Стәрлетамак башкорт драма театры гөрләп бер коллектив булып үтеп китте. Һәм зур бер гастрольләр эшләнек бит. Өфелә 10 көн гастрольләр бит. Нефтяник районында шыгырым тулы тамашачылар булды. Шулай ук Санкт-Петербург гастрольләре, Челябі гастрольләре һәм Казан гастрольләре Әхәт Рахматуллович ярдәмендә оештырылды ул гастрольләр. Менә ошондай матур, талантлы яктары бар бит уның. Академ театры халында беткәс, башка уй килә башлады. Мәйтәм. Ошо театрга кайтып исән булып, берегенә роль уйнаһам иде дип. Рәхмәт Утяшевка, хөрмәтле Газалиевка сакыртып алды. Һәр берегенә түгел, байтак рольләр уйнап ташлады. Иншалла. Бана ошо менә бәхетлемен. Башкорт театры инешендә торган мәшһүр актердар плеядаһын алмашка килгән яшь буын артистлары хәзер инде үзләре Башкорт дәүләт академия драма театры тарихын байыткан. Башкорт сәхнәһенең традицияларын лайыклы дәвам иткән олпатлы актердар. Театр ел ядмаһына улар йондыҙлы буын булып инде. Башкорт театры төрле осор кисерде. Тамашасылар сәнгать йортына агылып йөрөгән, актердарны илаһилаштырган, ялтынлык осор кисергән елдарда булды. Ләкин нинди генә заман кисермәһен, үҙ ҡиммәттәренә тоғро ҡалды. Һәм ошо ҡиммәттәрҙе һаҡлаусы булып, актердар сығыш яһаны. Музейҙағы олaq артисттарҙы ҡарап йөрөйөм дә, уларҙың эштәре менән һоҡланып туя алмайым. Улар театрға мөҡиббән киткән кешеләр ине. Эштәре бармы, юҡмы, улар һәр көндә театрда булырҙар ине. Театр алдына йыйылырҙар да, бер-береһенән көлөрҙәр ине. Бик әсе теллеләр ине улар. Ләкин бер-береһенә эскерле булманылар, үс тотманылар бер-береһенән. Рәхәтләнеп көлөрҙәр ине улар, шаярырҙар ине. Ошондай тәрбияуи миңә лә килгәндер уларҙың тарафынан. Менә миндә эшем бармы, юҡмы, көндә театрдамын. Сөнки минең төп йортом ошо театр. Тағы ла бер момент драматургия. Һуңғы ваҡытта беҙҙең республикала драматургия әлбиттә түбәнерәк төшә башланы. Юҡ драматургия, яҙмайҙар, йәш буындар юҡ. Бер Наил Ғайытбаев менән Влад Бүләхов кенә бөтөн театрға ла пьеса еткерә алмай.
Булыр ул бәлкем киләсәктә. Мына минең яшь шагыйрьләргә әйтәһем килә. Драматургия менән күбрәк шөгыльләнһеннәр инде. Чөнки шагыйрь кеше бит ул илһамлы кеше. Уларда мына ниндәйдер өмет бар шагыйрьләрдә. Шагыйрь булган кеше генә ул драматургия ядала. Драмалар, комедиялар ядырга мөмкин. Шагыйрь булган кешеләр мына шагыйрь рухлы, шагыйрь йөрәкле кешеләр генә. Мына иншалла мына ошо әйберде киләсәктә безнең ядучылар союзы мына күтәреп сыккайны мына ошо әйберде. Ya tendrolunu. Bir kisele kumbağış. İkisini de kitken bu yıl. Kumbağışında yeri. Lekir olsa Timofey kiltirgeyni. Lekir olsa Timofey kiltirgeyni. Eneşten hal. Barabır kişiler geleşe bitirhin. Bu yılında, gün bağışında. O sen, benim kişilerge. Artravas. Tonkan. Sahab yegetin. Hakkım artık öyle. Rahmat Şahidullah ağay. Yinisi lafta keng köngüllü gadil keşeyi. Şahidullah. Şahidullah ağay. Malala. Kim Allah'a en büyük Elmağa şuğa. Valayla. Sen bana ödüm ayta. En büyük kızma, şabısında hatasını kızma ha. Heye. Sen bana bir gün yanımda yerinde. Alo. Ay, alo. Bu kim? Valayla diye. Kim elmağa en büyük? Şahidullah ağay. Ödüm ayta. Bana kıt az kıt giy. İndirirsin ödüm ayta meyim. Şahidullah ağay. Bana samay büyük. Pazar uğramdağı ekber kullandınız mı? İyi. Akbar. İyi. Valayla. Kim elmağa en büyük? Ahtari korktardık ha. Ahtari. Gel birimin buka. Ahtari korktardık ha. Ya gel balaylar. Kim elmağa en büyük? Ters bula. Korktuk. Ters bula. Ya bunda. Ya bunda. Şahidullah ağay. Mesut bana. Mesut ol. Xuday yurta. Banday azbalar atmayınmay. Şunun olmay istava. Әхәт Хөсәйнов тыуҙырған образдар галереяһының күпелешен кире геройдар тәшкил итә. Тормошта актерҙың нескә күңелле, шаян, шук кеше булыуын иҫәп ҡалғанда, был күренеш уның сағыу таланты хаҡында һөйләй. Актерлар араһында Әхәт Хөсәйновтың мәҙәктәре хаҡында легендалар йөрөй. Уның менән гастролгә сығыу тура мажараға эләгеү тиҙәр. Әхәт Хөсәйнов бар булмышы менән тәбиғәт балаһы. Ул яйы сыҡҡан һайын тыуған ауылына ҡайта. Көндәр буйы йылға буйында балыҡ ҡармаҡлап ултырырға мөмкин. Buldu yüreğim, manadis. Mə, tarafı ben bir de uyuyam, mə. Bir ara, üstürge oturdu. Hoppa, ooo. Ne? Hadi, katım hadi be. Vot. Buldu mu?
Тормошта була торган һәр хәл вакыйгага ул фәлсәфәви күҙлектән ҡарай һәм ошо күҙәтеүҙә уймаҡ хикәйәләр рәүешендә ҡағыҙға теркәлә бара. Ҡартаябыҙ, барыбыҙ ҙа ҡартаябыҙ. Шуңа әйтәм бит, ҡартайған һайын йәшлек йышыраҡ иҫкә килә. Мына йәш саҡтарымда шул тиклем һағынып иҫкә алаһың. Мына мин ҡайтам ауылыма. Ашайһым да килмәй минең ауылда. Шуның һауаһын ғына һулаһам да, бер сынаяҡ халҡын ғына һыуын эсәм дә, минең тамағым туҡ ауылда ҡайтам. Миңә әйтәләр туғандарым, ниңә ашамайың һин абысый тиҙәр. Мин әйтәм, мына мин һеҙҙе күрһәм, ауылымдың һауаһын һулаһам, бер сынаяҡ һыуын эсәм, минең тамағым туҡ. Үҙемә мин мына шул илһамды мин һәр ваҡытта мына тәбиғәтте яратам мин үҙем. Тәбиғәттән алам мин, тәбиғәткә сығып йөрөйөм. Балыҡ тоторға яратам. Балыҡҡа мин йоҡламаҫҡанмы бу? Тотам инде мин уны. Ҡармаҡ менән дә тотам, ауында һалам. Ҡыҙыҡ бер хәле лә балайым әле. Егеттәр менән ултырабыҙ ҙа инде, ау һалған менән дә. Урлашалар ауылда. Ауыҙ урлайҙар. Ағай ти мына ти, хут нисек дә булыр мына, ошонда ҡарай баҫһаң да урлайбыҙ тиҙәр бит инде. Бит юҡ, урлай алмайһығыҙ. Юҡ, урлайбыҙ. Әйҙәгеҙ бәхәсләшек бит инде. Нәмә эшләйеп мин? Ауҙы бәйләп ҡуйҙым аяғыма. Теге еп менән инде. Бә иртә торһам ауым юҡ. Нәмә эшләгәндәр ит малайҙар, ҡырҡҡандар, иптән алғандар киткәндәр ауымда. Ну, ағай, отторҙоң инде, мына бит иттек, әйткән вәғәҙәңде үтәйһең, эшләйһең, үтәйһең инде. Актер һөнәре һәр саҡ кеше алдында булыуҙы, көндәлек хеҙмәтеңде баһалауҙы, тәнҡит утына тотоуҙы талап итә. Залдан уны күпме кеше күҙәтә. Һәр сығыш оло һынау. Уйнаған образы тамашасы күңеленә юл тапҡан икән, ул бәхетле. Сәхнәлә үҙ һөнәрен иман итеп йәшәгән кешеләр генә уйнай алалыр. Сөнки алҡыштар, танылыу, дан менән йәнәшә һәр саҡ яңғыҙлыҡ, яң ғазаптары килә. Актерҙың ғүмере ошо бизмәнгә һалынған. Башҡортостандың халыҡ артисы Әхәт Хөсәйенов ошо көндәрҙә үҙенең 60 йәшен билдәләй. Шуларҙың 4 тиҫтәһен ул Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт дәүләт академия драма театры сәхнәһенә арнаған. 40-нсы йыл актер тамашасы алдында. Тормош дауам итә, тимәк алда беҙҙе яңы осрашыуҙар көтә.